construí al Titán Cámara como lo prometí, amigos. Obviamente con las características fieles al manga, como son sus 5 cabezas de cámara, 3 en la cabeza y 2 en los hombros, y también su reactor que está en el pecho. Y como sabrán, el Titán Cámara es un poco más robusto que el Titán Bocina, tiene los hombros más anchos y los brazos más largos. Y también le hice un jetpack, pero no me acuerdo si esto aparece en la serie. Sé que lleva una gabardina, pero es requete difícil ponérsela a un robot. También le hice el escudo, pero lo tuve que desarmar porque necesitaba sus piezas para el video del miércoles. Y como ya sabrán, todas mis construcciones son articuladas para ponerlas en poses perronas. Si te ha gustado la construcción y quieres ver cómo lo hice, pues puedes checar mi canal de YouTube. Si quieres ver más construcciones de este mundillo de los Skibidi Toilet, pues dale mucho amor a los videos que estoy subiendo. Ya saben que el siguiente titán a construir es el Titán Televisor. Y si quieren ver a otros personajes del mundo de Skibidi Toilet, pues déjenlo en los comentarios.